Ko te reihi 22, 19 tau me raro iho te pakeke, he waka haurua te haere ake nei e 250 mita. Kei te ara tuarua te Kura Kaupapa Māori o Te Rito, Napier Boys High School kei te ara tuarua, ara tuatoru te Kura Kaupapa Māori o Ngā Tapuwae, Te Whata Tau o Putauaki kei te ara tuarima, Horowhenua College kei te ara tuaono, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou kei te ara tuawhitu, De La Salle College kei te ara tuawaru, Western Heights High School kei te ara tuaiwa, Te Kura Kaupapa Māori o Horouta Wānanga kei te ara tuangahuru me te ara tuangahuru mā tahi ko Te Kura o Matapihi. Ko te whiringa whānui tuawhā tēnei o ngā whiringa whānui e whā. Ngā kuia me ngā koroua pea o te whakataetae nei. Me te mōhio hoki ētahi o rātou, koinei pea te whakataetae whakamutunga i mua i te whakaea i ngā mahi i te kura. Kei te kite i ā tātou kaitūao e pukumahi ana, te whakatikatika i ngā rārangi, i ngā ara. Horo, Horowhenua College i Te Ara Tuaono. Whakatikatika ana te ihu o te waka. E whakaarohia ana tō rātou rautaki reihi. I a tātou kaihoe ka tatari, uh, waimarie pea kāore e tino uh, pupuhi ana te hau, uh, whakatāhuna ngaru ana i tēnei wā. A tēnā tiki whakamōhio atu ki te marea hea te tikanga o ngā, ngā haki me ngā ara. Ā, i te wā ka tū te haki mā, me nuku ngā waka katoa ki te false start line, arā, koirā ngā buoys kei runga rātou katoa ināianei. Oh, kua rewa te haki mā ināianei. Ehara i te mea me tae rātou ki tērā rārangi, engari kia tū te haki whero, ā, me hūkere ki te rārangi tīmata matua ngā haki rā. Ū, kua rewa te haki pango, arā, ko, ki taku nei mōhio, te kura o Matapihi. Ahakoa he ngāwari te kite i konei kua whakawhiti i te rārangi, it can be quite difficult for our paddlers to see when their canoe is over the start line. Arā, kua rewa te haki kākāriki, kua tīmata tēnei reihi. Ko te ara tuatoru, Napier Boys High School tērā, me Napier Girls High School, just a bit in front of everyone else. Tokorua o rātou kaiurungi. I a rātou ka tae ki te haurua o te reihi, ka timata Te hoe roa me te hoe kaha. Ko Te Aratua ono Horowhenua College mō te tūranga tuarua pea. Me Te Aratua iwa Western Heights High School. Arā, he rawe te whai taima o tēnei ara tuatoru. He pakanga kei te haere e te whānau, ahakoa he whiringa whānui, ko te ara tuarua, tuatoru ka tuatahi mai, ko wai ka tuarua tiki? Uh, tē taea te kite. He tata rawa, nē? He tata rawa. Āe rā, te ara tuaiwa me ono ki taku nei mōhio. Engari mōhio pū atu i te ara tuatoru, Napier Boys High School me Napier Girls High School. Ngā whakaihuwaka mō te whiringa whānui, tuawhā o ngā whiringa whānui e whā. Rātou ka whai tūranga ki te whiringa whāiti i te wāhanga Te Ihu, engari anei te whakahokinga pāpāhotanga. Mai te tīmatanga o te reihi, ko Te Ara Tuatoru tērā i ārahi. Muri tata i a rātou ko te Ara Tuaono me te Ara Tuaiwa. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 22. Tuatahi, Napier Boys High me Napier Girls High. Tuarua, Horowhenua Tuakana. Tuatoru, Western Heights High School. Tuawhā, i te ara tuarua, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito. Tuarima i te ara tuawhā, Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Tapuwae. Tuaono i te ara tuarima, Te Whata Tau o Putauaki.